Чурапчы улууһугар былыр-былыргаттан тарбахтарыгар талааннаах дьон уутуйан үөскүүр сирэ. Төһө да кэм-кэрдии, олох-дьаһах уларыйан истэр, өбүгэ үгэһин салҕааччылар, удьуордары тумнааччылар билигин да аҕыйаҕа суохтар. Олортон биирдэстэрэ бүгүн кэпсиир геройум Бааха Уус буолар. Холку туттунуулаах, хаптыныылаах, уутугар-хаарыгар киирдэҕинэ бэрт сэргэх, умсугутуулаах кэпсээннээх киһи. И өбүгэлэр төрүт дьарыктарын уонна кинилэр тугу толкуйдаабыттарын сөргүтүөххэ наада быһыылаах, блин. Осынан хайдара оннук диэн толкуйдуубун. Хаха хахатын хатта кэлбитин даҕаны хороһорохтор блин буккуйаллар. Бааха оҕо эрдэҕиттэн маһынан уһаныыга сатабыла көстөн барбыта. Тимиринэн уһаныыттан эмиэ туора турбатаҕа. Ылсыбыта ыпсан испитэ. Ол эрэн бэйэтэ туох барыта ылбычча сатанан испэт да түгэннэрэ аҕыйаҕа суохтар этэ диир. Кинини ууска уһуйбут убайа Мандар Уус буолар. Дьиҥэр билигин билимҥи үлэлии киһи наһаа хайыан хайаамыан ол сөптөөх кэмэ. Өлөн охтон биэрбэт киһи курдук. Үлэ суох буллаҕына суох диэн маһы дьэ табыллыбат. Бааха элбэх өрүттээх киһи. Оҥоһуктара да биир оннук ураты сиэдэрэй көстүүлэрдээх. Дьиэҕэ-уокка ону тэҥэ хаһаайыстыбаҕа туттуллар мал-сал эгэлгэтин оҥорор. Кыптыыйыттан саҕалаан батыйатыгар тиийэ. Ose дьиҥэр өбүгэ тутта сылдьыбыт уруну уһуруктара бу сылдьар. Онтон күннээҕи туттарга дьиҥэр көрө диэн таата даҕаны уурунуу диэн. Онтон өбүгэ айыыларын, айыыларын ааттарын, алгыстарын оҥоһук оҥоһук аайы тэһиҥкилэр аатыы буолан эрэр кэнники. Бааха бэйэтин кытта тэҥҥэ илдьэ сылдьан эдэр уолу Диманы уус идэтигэр уһуйар. Дима инники маһынан уһаммыт буолан, Тимири да кытта доҕордоһон эрэр. Иккиэ буолан үлэлэрэ тахсыылаах, кыайыылаах. Дьокуускай куоракка быыстапкаҕа бараары үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Холобура, саха киһитэ былыргыттан били ону-маны гынар, наар илиитинэн оҥорон били малын-салын оҥорор буллаа дии. Аны этэргэ нууччалыы эттэххэ на генетическом уровне хас биирдии эр киһиэхэ баар. Ол ону уһугуннаран, бэйэтэ баҕаран туран дьарыктанар буоллаҕына, араһа кыаллара буолуо. Тимир болгуону уһаарар, тимири тимиргэ сыһыарар ураты идэлээх дьон бу курдук күннээҕи олох үөһүгэр сылдьан айаллар-туталлар. Кинилэр илиилэрин сылааһынан бигээн оҥорбут оҥоһуктара дьоҥҥо-сэргэҕэ туһата муҥура суох. Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.